Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ya, nimo khe Dobin Chongpreng sei. Joto Mizoram, Assam, Tripura nai ye tongnai. Tini no buskang wo ang kauthai thainoi sa ye khnari ni hing ye phaimo le bo sei. Ma hing khe ta aiskal wo ba skang wo pho chini Bru rao ba kongthai bara rao pho no ongthou. Tini yo chung ha nouh phalaimo ni kauma bari khe ta aiskal wo khal ni nang ou. Ma mi hing khe, ake phuh wo sa wo muiku kuha bai se ha seih ye la ou hing ye sa ou. Abo dei kheno tini yo pho chung abo muiku kuha ni kau no chung bari khe khaphang wo tuinai nang ou. Ma mi khe chung ha rao chung phalai pho betha khe khal ni nang ou. Ma mi hing khe aboro gboing jati no phalmo ni kau phongthou. Aboro chung bari khe mchi ni nang ou. Ma mi hing khe brouh nai ye se zaga pho chung phal ni nang ou. Are ya khe chung kseruh kseruh khe ong ye thanngmo chung nuh ou. Bangma zaga wo mmung rao pho no chung samai ou, akhe nuh pho no nuh ou. Kanchanpur rao phongthou chung nai ni haing khe, ake phuh wo le Kanchanpur hospital wo se brouh ni nouh kaireing, akhe hathái kchu ri ye para kha ye chá tongmo chung si ou. Abo dei khe ye bangma zaga wo tini yo chung phalmo ni bsing yo brouh no chung nai ya mani khe ye, rangkhau poicha no moha nai khe, aini zaga no phal ni hing ye, ang rang mai khe se pai ha, aini zaga phal mai khe se pai ha hingmo bai khe zaga chung phallai ou. Abo bai no tongnai pho chung kseh ong ye thanng ou. Hing khe tini yo bangma jati tini yo being le nai sing khe, chini kongthai bara uaingsa hingmo ni kauma wo pho boro bangma chung mchi ye ma nang ou. Phamo ni bsing yo se brouh nai ye chung phal ya ong si khe, abo para kho wo sam sam wo tongnai rao pho bari khe salha le kseh ye thanng ou. Ano bo ye para kho ni brouh pho no ongthou chung khal ni nang ou. Akhe phalnaiha zaga bagra pho no bari khe chung khal ni nang ou. Are ya khe, tini yo abo phalnaiha bagra mang tha ya, para manang wo se kseh ong ye thanng ou. Abo paiphainaiha le bari khe ye jati mthui yo pho no thangha ong yagmo dei khe yo kseruh kseruh khe musrom rao ni kauma no chung nai di. Maha phaimo bai se tini yo tui baihlai baihlai khe bini sahka wo kalai kalai khe mtang tang khe yakgu le ong ye thanng ou. Abo ni baoh panda wo chung bari khe zaga phamo ta aiskal wo bari khe khal ni nang ou. Rangkhau poicha nang ou, chung nang ya ni kau ya. Nangphi pho no baha brouh khe chung taoh wo pho no nuh ou, harong drum drum chung nuh ou. Yakgu wo le abo bung bini ha no bari khe asamo bai khe abo zaga drum ma le kma ye thanng ou. Ro thanng si ya ong ye thanng ou. Abo dei kheno tini yo pho chung khalnai nang ou, ake raja saoh wo muiku kuha bai ha soi ye la ou hingmo abo dei ong ou. Ma mi khe abo muiku ni kauma le kma bekhe kaphi khe, poing phongthou, soingku phongthou, abo bini khouh ye la haing khe betha kuama se. Abo kuama ba, bo muiku kuha rao wa bsa ha kua, ha lamai ni hing ye chung khe hing ou. Himba abo no steh, steh, steh khe ra ye, mdu dei khe ra ye, sothing ye, sophlao ye hoihphuh wo abo rapai ye, char kuna, msuh suh broi khe ye abo mdu lo musuh khe, su ye hoih hing khe betha khe zaga la thanng ou. Himba chung si ya ongmo dei khe ye abo muiku kuha suh chaohdruh rao ba, bsa ha tor ni, nouhthai pho se kái ya hing ou. Himba abo muiku kuha no steh steh khe ra ye, su ye nai haing khe betha zaga wa ye thanng ou. Abo dei khe se ong ye thanngmo ni baoh panda wo chung tini yo zaga kseh ye, zaga steh ye thanngmo ni kauma no pho, chung je ha nouh nang nai rao no pho phal ni skang wo choungsouh ye bari khe phal ni nang ou. Brekhe naima jat brouh le ang phal khe, aini para kho phongthou ang pho no drao maimo ongthou, ang pho no kseh ya ongthou, kosla ong ya pho no ongthou. Ang pai thanng khe aini bsa msu pho tongphi nai. Abo dei ma wo chung nai ni nang ou. Abo dei khe tini yo, busningha satnala rao pho ongthou, tini yo Toisa Kraing Sukna Sora pho no ongthou, Dainsora Skal Toisa bo pho no ongthou. Boro rao wo chung skang ni kauma rao no chung khna khe, bari khe uanama suh se. Brekhe ye chini Bru rao pho no ongthou. Tre khaoh rao pho, chung dolai khaoh rao pho chung nai haing khe, Samunu dei naima de, tini Koromsora dei naima de, Monu dei naima de rao wo chung nai ni haing si khe, chini kongthai bara rao, hasaoh wo tongnai rao, ha phalmo bai khe chung blung porboto wo khaihsing ye, hahsing ye ma thanng ou. Bo se ang simo jora wo nang no sa ye khnarimo le. Brekhe ma tong pai nang bo ang taoh samo no, kaham hamya comment nang rilai kha ang reply ri ni hing ye bo no le ang saohthaih nai. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai tre nang krung ye maisoh nai ni baoh panda wo.